Kapanyausan po ka rin kakasal. Christian Aline Supan Asuncion, 27 years old, Tagaytay Subdivision, Del Pilar, City of San Fernando, Pampanga. Kakasalyo kang Rio Simbulan Liwanag, 29 years old, Tagalibis, Del Pilar, City of San Fernando, Pampanga. Kakasal na po King Parish of the Blessed Trinity, Pilar Village, San Isidro, City of San Fernando, Pampanga. King October 14, 2023. Kadwa po, Ian Patrick Odulio Clemente, 31 years old, taga 161 Paraluman Street, Barangay Cuyugan, Malolos City, Bulacan. Kakasalyo kang Risa Santos Calilong, 30 years old, taga Purok Uno, Juliana, City of San Fernando, Pampanga. Kakasal na po King Virgen de los Remedios Repository Chapel, Arzobispado de Pampanga, King October 15, 2023. Nanuman pong sumbaga la baloyo kareting kakasal, ipabaloyo namo po kang among Paul, o king opisina ng kakatang parokyo. Dakal pong salamat. Maya payabak pong pasibayo. Pagmasusyan tayo pong ngeni, ing kadwang pulot at duwang domingo ning karaniwan a panahon. Kambeda po din kaya katang panalangin, iyabet ala puring makatuking kayaduanan. Para po king kapasalamatan dereng altar servers, ladies of charity, Ruperto and Angela Flores and family, Dario and Winnie Manlastas and family, Maricris Mandap, Angelito and Edna de Belen and family. Karempong magmasusiking karelang kebaytan, lalong-lalo na Idnorma Domanico, Special Intentions Dapuri, Ernesto and Nene Ong, Arlene Mercado, Arnold Mendoza and family. Para booking quick recovery and complete healing ng Remedios Mangolabnan, Dolores Velasco, Leo Asuncion, Garen Madrigal, Ferdinand Asuncion, Alan Simbul, Francisco Velasco. Para po king magmasusiking first year death anniversary, Luis Candog Jr. Para po kareng kaladwadari, Ricardo and Juliana Gonzalez, Vicente and Apolonia Canlas, Dr. Robert Flores, Romeo Cristobal, Jesus and Natividad Flores, Sister Evangeline Fernandez O.P., Ireneo and Epifania Santiago, Jesus and Adoracion Canlas, at ding sablang kaladwa, King Purgatorio. Talakad tapong ngeni at makiabe, King pamagkanto, King dalit apamuklad.
kaniting misa, yabeta mo naman karing kakatang panalangin, ing makatuking kaedwanan. Para king kapasalamatan at kaedwanan, ding sablang magdebosyon, king Santo Cristo del Perdon, ampon Virgen de los Remedios. Kaniting kalimanang aldo, ning kakatamong nobenaryo. Ang timuri ni panalangin tala, ding sablang sinaw, king kakatamong milabasan ng relief operations. At ding sablang sasaw, king kakatamong 100 peso club fundraising campaign. Panalangin tamo naman ng kapasalamatan at kaedwanan ng Juni de Castro, ang magbasusi king Aldo ng Kebaitan. Anting meto nga pamilya ng Diyos, miti puntamo, king lagyunan ng igpa, ang poning anak, ang poning banal na Espiritu. Amen. Ing grasya't kapayapanan ng Ginu, manatiling parati kay kayo. At kaya ka antimurin. Kaniting kayabakan, miti puntamo, ban pagmasusyan tayo, ing kadwang pulot adwanang Domingo ning karaniwan a panawon. King katahimikan, ganakan talang yan ang ponsisyan ding kaya katamong kasalanan at manyawad tamong pakalulu at kapatawaran king Diyos, lalong-lalo na karing penandit pengilagan tamo at tekasan ing masakit at mabayat. Mawad tangyan ing sikanan king Gino. Yagkastayang miyagnanagnan ing kapanisyan. Magkumpisal ko, King Diyos, amayupayang tutu, at kegayo kapatad, uling migasala kong bina, King isip, amano at dapat, at miyayliwang kakulangan. Ulinita, ipanigapuko, kang Santa Mariang Kapilanmang Birhen, karing sablang anghelang pon santo, at kegayo kapatad, king ipanalangin niyo ko, King Diyos, aginutamo. Ing Diyos amayupayang tutu, pakalulwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana king biye alang angga. Amen.
Manalangin tayo. O Diyos ay pami, inganak mong Yesus, balo na king ing puso mo, makatakdayang maluksala at biye, karing sablang tao. Inyaking mit mong katapatan, tinggap na ingkayang misyon, ang giyamang iti at dana ng kamatayan, king metong a krus. Tatakot kami, king krus. Daptan mong patukyan mo kami kang Yesus, kay kabaning dalan. Bustan mong ipanalangin na kening anak mo, ban emina ing kasalpantayanan mi, at mi katetagan keng ganap, karing sakripisyong munyebye, karing aliwa. Manano na sanang iting biye, ibiye na kaya kami ing kaganapan ning biye mo. Itiadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lukluk tapo at makiramdam king amano ning Ginoo. Pamamasang iba't king libro ng propeta Jeremias. May amuyot ko keka o Ginoo, at kaburyan ko naman impangayamuyot ko keka. Mas masikan ka kanako, inya mesaul ko si kanan keka. Metong kungening pikalyanda patitingapon, at pitaro-taro nimbalang metong. Balang ukdong magsalita ko, kailangan kong kulisak at ngakong kukulisak. Katampalasanan at kasiran ing karampatan. Uling ing amano ning Ginoo, alam pe pasari kanako, nune kamuran, kalibakan, king kekaba nimbalang aldo. Maralas kong asabi, kune isipan ng Ginoo, kune banggitan man ingkayang lagyo. Dapot, balaamo at inwaring aping mikakaluko, busal ning puso ko. Antiwaring mikakalukong karimbusbus kong butol. Matitikal kong mamigil kaniti, kune agyong pigilan. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Mauyake ka ing kaladwa ko, o Ginoong kakong Diyos. Mauyake ka ing kaladwa ko, o Ginong kakong Diyos. O Diyos, ikaing kakong Diyos, tunera kang pagdulapan. Ing mabilog kong pangwatao, mauyake ka. Ing kaladwa ko, pag nasana ka, mengari kong melangi at mengabdak agapon, mao keka. Mauyake ka ing kaladwa ko, o Ginong kakong Diyos. Paintulot mo ing akit daka, kimbanal mong santuaryo. Pakit mo kako kaligayan mo't kayupayan. Ing lugod mong alangkupas, mayap yang palak kening biyeko. Inya pupurian daka. Mauyake ka ing kaladwa ko, o Ginong kakong Diyos. Pasalamatan daka keka banim biyeko, at manalangin ko keka. Ing kaladwa ko kumabsiya, antimoneng ating piyesta. Dalitan daka karing mga sayang kanta ning kapurian. Mauyake ka ing kaladwa ko, o Ginong kakong Diyos. Ulim parati mo kong seupan, king lilong dem pakpak mo. Karin masaya dalit ko, kaya ka ekubisang kawani. Uling liligtas dako, ringgamat mo. Mauyake ka ing kaladwa ko, o Ginong kakong Diyos. Pamasang iba't, kinsulat ng San Pablo, karing tao, Korinto. Kapatad ko, king uli ning maragol ng lunos ning Diyos kay katamo,
ipaksabi kang mayap kaya kayo. Sambanye, king kapamilatan ng pamidawon nyo, karing kaya kayong katawan, anting mabye at banal ain. Tunay babye tulaking Diyos, itiyain tunay kapanyamban, at sukat yung idawon kaya. E kayo makyapos, king lakad ning yatong iti, nune, ibayuin kaya kayong pamanugali, king kapamilitaning pamagbayong isip. Kani tayo atuklasan, ing kaburyaning Diyos. At aking lalayo, nung nano ing mayap at iting katanggap-tanggap, kaya at ing ganap. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Talakad tapuban parangalan, ing mayap a balita. Pabanalan mo kami, King Katatuan. Kaluguran kong kapatad, ing ginuman na tiniya, kaya kayo. At kaya ka antimunin. Pamamasa king maya pabalita, agpang kang San Mateo. Ligaya kaya ka o Ginoo. Manibat na kanita, pepakilala ng Jesus, karingkeyang alagad, ing kailangan niyang munta Jerusalem at dumalan dakal a kasakitan king gamat ding makatuaning balen, ding pamuntok daring saserdote at ding eskriba, at ipapatere, dapot king katlungaldo, mipasubyan niyang mie. Tiki na yung Pedro king metong asulok at nga ng tinutol. Gino, na sana ipaintulot ning Diyos yan. Kapilan man sukat malyari keka ing makanyan. Inarapan ng Jesus si Pedro at nga nakeya, mabating ka, Satanas. Metong kang bisang munye sa gabal kanako, ing pamisip mo king Diyos, nune king tao. Kay ba't nanita sinabi ng Jesus, karingkeyang alagad, nung ninuman bisayang tuki kanako, sukat ng isakwil, ingkeyang sarili, pusanane, ingkeyang krus, at tukiya, kanako. Uling ninumang bisang sagip king biyena, mawalaya keya. Dapot ing ninumang ibating ne ing biyena, alang-alang kanako, akit ne iti. Nano pin ing apala ning tao, nung abandine ing mabilugayato, dapot mawala naman ing biyena. Kabud mete ing tao, alayang arapat na anuman para abawi na ing biyena. Ing anak ning tao, datang iya kambening kayo paya ng igpana at antabayanan de ringkeyang anghel. King panyatang na, ablasanane ing balang metong agpang kingkeyang depat. Ing mayap a balita ning kakatang kaligtasan. Kapurian kaya ka o Kristo.
Misan po ating kong dimdam metong masipag, aktibo, at dedicated magsilbi king pisamban. Nga na. O ba't nung kapilan ko lalapit king apong Ginoo, karino man darakal ding taong muwaka na ako. Sasabihan ko mo at tatalakaran, ing mayap, ing tunay makakayap, ing gusto ang pong matulid at tutu. O ba't karakal masama ka na ako? Nung kapilan ko magserbisyo king pisamban, kanita ako dadalan mga sakit at mga bayat akapagsubukan. May gitna pong sigurong mga 6 adala na banwa ing milabas, inyang ing metong asanta, tinutuking kayang panga madre, kitang na mismo king hapong Ginoo, king konteksto ning pamanalangin, inganti kaniting kutang. Santa Teresa ning Avila, metong niya pong madre, matapang, biyasa, at matatag. Ginawayang paralan bang kanita, mikapamagbayo o reforma, karing kumbento da deng Madre Carmelites, inyang panahon na ito. Uling di natangpu, king puntong inyang panahon na ito, sabiyanta ng meging sosyal la ding madre, meging worldly, ampon materialistic la. E nalami biyebye king kakaluluan, king kalukan, ampon kasimplian. Meging magarbo at maluhu ing biyeda. Akalingwan da naman ing karelang vow of poverty, ampon ing call to live a simplicity of life. At Santa Teresa, uling balo na ing orihinal ng parasan ning karelang kongregasyon, sinulong na ing metong akampanya ning reforma karing monasteryo daring madre. Banbalikan da itang biye simpli, maluka, at manalig king ganakading tao at king apong Ginoo. At manalig king karelang dakal at pibandyan, impluensya at upaya. Natural, dakalang mituran. Dahil mismong kayabe ng madre, king monasteryo, ilang mituran. Inya, dakalang dakalang masama kayo. Inya, dinalan niyang dakal apaman lupig, ligalig, kasakitan, Santa Teresa ning Avila. Misan, king lungkot na at pamagdilidili, biklat na kano'ng puso na king apong Ginoo, king taimtim at tahimik, apaman na langin. At akutang na nung bakit mga bayat at mga sakit at problema ing dadala na, samantalang tapat yamong tutuki kang Jesus. O ba't nung kapilan niya lalapit kang Jesus, kanita niya man lalong misasakitan. Peki ba't nakanuning Ginoo, king katahimikaning kayang puso, nga na, Teresa, makanyan talaga. Makanyan ko talagang tatrato ding kanakong kakaluguran. Uling komportable na ako karela, darake ko karela, ing kanakong kasakitan, ing kanakong dusa, ing kanakong kamatayan. Uling balo ko kakaluguran ko la, inya darake ke karela, ing kanakong krus. Nga na po kano, that is how I treat my friends. I share my cross with them. Peki ba't na kanong Santa Teresa ning Avila? Nga na, now I understand why you've got very few friends. Nga nawari, inya pala di taklamo ding kekang kakaluguran. Uling darake mo karela, ingke kang dusa, kasakitan at kamatayan. Darake me karela, ingke kang krus.
Kaluguran kong kapatad, ing krus, ing masakit, ing komplikado, ing mabayat, sangkap ne ning biye. At dake ne ning pamanukita mo kang Jesus. E tapa kumpleto king kakatamong pangaalagad, king kakatamong pangakristyano, nung alata pang dake king kayang dusa, kasakitan, ampon, kamatayan. At Jesus, tutuya kaya katamo, ene sa salikot, ing krus, kaya katamo. Papakit ne, kaya katamo. Ene linihim ing krus, nune pagtapat ne, kaya katamo. Pepakilala ne, kaya katamo, anting prosesong kailangan tamong dalanan, ban mika kaganapan ing kayang misyon, at prosesong kailangan tamong dalanan, ban maging tutu at ganap nakatamong palatuki. Inya nga nang migsalita karing kayang alagad, at ngeni sasabyana naman kay katamo. Manibat kanita, pepakilala ng Jesus, karing kayang alagad, ing kailangan niyang munta Jerusalem, ing lugal ning masakit at mabayat. Karin dumalan niyang kasakitan, king gamat ding makatwaning balen, ding pamuntok daring saserdote, at ding eskriba, at ipapatere. Dapot king katlungaldo, mipasubyan niyang miye. Anting normal na tao, tayo buri ing krus. Buriyo po ing kasakitan, buriyo po ing beyatan, buriyo ing mamarap king komplikadong sitwasyon, natural alita mo. Mimiwas tamo king masakit, mangilag tamo king mabayat. Nung malyari mo, lisyan tayo at pangilagan ing krus. Inya, kayabi ng Pedro, nga tamo kang Jesus. Ginoo, na ipaintulot ning Diyos yan. Kapilan man, sukat malyari, keka ing makanyan. Kasukat magdusa, kasukat mate. Pero tinya pong ulterior motive ito, at inyang hidden agenda. Nung ka magkasakit, siyempre, kami naman magkasakit. Nung ka mate, kami naman mate. Kalupa ng Pedro, pangunaan tayo, Jesus. Burita mo, yung tuki kay katamo. Imbes na itamong tuki kayo, burita mo, yung tuki kay katamo. Akakalingwan tamo, king talatuki na katamo. At ing kay katang maestro, at ing dapat tang tukyan. Inya nga na kay katamo, potang mimiwas takeng masakit, dumayo ka na ako sa tanas. Metong kang bisang munye, sumbagal ka na ako. Ing pamisip mo, pamisip ning tao, na pamisip ning Diyos. Ing buri mong malyari, aliwa, ing kaburian ning Diyos. Ing kaburian mo. Kaya ng English nga na, get behind me, Satan. Buri nang sabihan, you go back to your place as a disciple. Munta ka kayong gulot ko. Be a disciple again. Be a follower again. Munta ka kagulutan ko. Ekeng arap ko. Tuki ka kanako. Pusanan mo yung krus mo at tuki ka kanako. Maging ganap tamo pong alagad ng Jesus nung makasadya tayang tukyan ang king krus, angga king kamatayan. Nung pilinan tamong tuki kayo, nakatamo ilisya keng masakit at mabayat. Uling nakatamo i-baby ning apong Ginoo. Nakatamo spoiled ning apong Ginoo. Nune,
turwana nakatamong maging responsable. Turwana nakatamong maging matatag, maging matibe. Inya, potang mamaraptang masakit at mabayat, abayana nakatamo. Dadamaya nakatamo, pasik nangan. Antabayanan at saupan mangarga at mabitbit king mabayat. Bangka nito, kalupa na, tumibe at maging matatagtamo. At kaya ritamong dinalan king masakit, ampon migdalang mabayat, kalupa na, sunlagya ing metong abayong biye king kekatang pangataw. Sunlagya i Kristo king kekatamong pangataw. Inya maging ganap ing kekatamong panga Kristo, ing kekatamong panga Kristiyano, nung tatakas tamo king masakit at gugulot tamo king mabayat. Pasyag tamo yung katamong kasalpantayanan. Itamongan po, sasalpantaya ko, King Diyos, ibang mayupayang tuto, linalang king banwat yato, at kang Kristo ang anak ng bugtong aginuta mo. Pengagli king upaya ning balalay espiritu, mi bayit kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pako king krus, mete at mikutkut, tinipaya ka ring mete, king katlungaldo, sinobliyang mebye. Pepaytas siya banwa, makalukluk, wananing Diyos, ipang mayupayang tuto. Ba't ka rin magbalik yan naman keti, ban mukum ka rin mabye ang pong mga mate. Sasalpantaya ko, king banalay espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamakding santo, king pangapatawad na rin kasalanan, king pangasublirang miyering mete, at king bie alananga. Amen. kapatad, adwantamo king Ginong Yesus, ing baywana, ing kekatang pamisip, ing pagkaluba na katang tetagan misakwil, karing kekatang sarili, at alang takot mamusan, king krus, potang kailangan. Nga tamong sumabi, Gino, ika ing biye at pamanyubling miye. Ulitan tayo po. Gino, ika indye at pamanyubling bie. Podang ating taong pipilit dang patupod, ing kaburyando karing aliwa, ituro mong gumalang karing kaluparang tao o Gino, at tanggap dingking aliwa, malayal at makabukod, inya ang aming manalangin. Gino, ika ing biye at pamanyubling miye. Podang ating taong ebisang munye, king karelang sarili, paganakamo karela o Gino, ing tinggap do ing sabla, ibat keko, inya ang aming manalangin. Gino, ika ing biye at pamanyubling miye. Potang ating taong magnasang daguling panakitan do, ituro mo lo o Gino, ing dagdagan do ing sasawop do, inya ang aming manalangin. Gino, ika ing biye at pamanyubling miye. Potang ating taong mimisip, king sabla malyaring saluan, ituro mo lo o Gino, king ingbye e malyaring masali, inya ang aming manalangin. Gino, ika ing biye at pamanyubling miye. Potang ating taong mamatul kareng aliwa, agpangking pibanjando, ituro mo karela o Gino, ingatulan mo lo, agpangking karelang pamibiyebye, inya ang aming manalangin. Gino, ika ing biye at pamanyubling miye. Potang ating taong mamawad kaya kang gawan mo ing kaburyando, ituro mo karela o Gino, ing pagdulapan da po, ing kaburyaning ipa, inya ang aming manalangin. Gino, ika ing biye at pamanyubling miye. King katahimikan, may papanalangin tamo para karing kakatamong sariling kapagnasan. Ipanalangin tamo naman yung kapasalamatan ding sablang magdebosyon, King Santo Cristo del Perdon at King Birhen de los Remedios, kaniting kalimanang aldo ning nobenaryo. Panalangin tala ring sablang sasaw pat magmasabal king kakatamong parokya,
lalong-lalo na ding sinawp king kakatamong milabasan na relief operations. Ang timurin ding sasawp king kakatamong 100 peso club fundraising campaign. Tanggapan na saning Diyos ing kapasalamatan ding kakatamong altar servers, ang timurin din kaya katamong Ladies of Charity king parokya. Panalangin tamo naman ng kapasalamatan di Ruperto at Angela Flores, Dario at Winnie Manalastas, Marie Chris Mandap, Angelito at Edna de Belen, kambeda ding miyembro ding karelang pamilya. Panalangin tala ding hanggang kapatid tamong magmasusi king Aldodang Kebaitan, lalong-lalo na di Norma Domanico, Junie de Castro, Amponi Joy Careon. Panalangin tamo ing makapasbalidang kayadwanan di Ernesto at Nene Ong, Arlene Mercado, Arnold Mendoza at ing kayang pamilya. Pagkalubano sanang lubos akapaldanan ng Ginoo, ding hanggang kapatid tamong masakit, lalong-lalo na di Remedios Mangulabnan, Dolores Velasco, Leo Asuncion, Garen Madrigal, Ferdinand Asuncion, Alan Simbul, Francisco Velasco, Aurora Bautista, Emiliano Cunanan Jr., ang timurin tanggapan na saning Diyos ing kapasalamatan ding pamilyang Bautista. Yuli nosa naking kayarian ng maligaya, ding hanggang kapatid tamong mayamo na biye, lalong-lalo na ding kaladwari Ricardo at Juliana Gonzalez, Vicente at Apolonia Callas, Dr. Robert Flores, Romeo Cristobal, Jesus at Natividad Flores, Sister Evangelina Fernandez, OP, Irineo at Epipania Santiago, Jesus at Adoracion Callas, Luis Candug Jr., king mumuna ng banwang anibersaryo ning kayang kamatayan. Ang timuri ni Presi Santiago, ipanalangin talangan king Ginoo. Ginoo, ika ingye at pamanyubling niye. O Ginoong Yesus, binating mo ing biyemo, ban iligtas mo kami. Baywan mo ing dala ning kekeng pamisip, banding pamalak mi tukyanda ing parala ning Diyos, at eke maging sumbagal king tangkamo. Manatili kang kayabemi, kabang mamarap kami king masakit at mabayat, ngenit manggaman king alang-angga. Amen.
Manalangin kayo, kaluguran kong kapatad, baning kakuning kaya kayong daon, matampang matanggap, arapaning Diyos, igpang mayupayang tutuo. Tanggapan at sana ng Ginoo, iting daon ka rin gamat mo. King kapuri at ikaligaya ng kayang lagyo, king kaya katang kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O Ginoo, manalo na sanang iting banal adawon, yatad na ke kami ing kekang kasaplalan at gampanan karing pusumi ing pangako ng kaligtasan. Iliadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo manatiliya ke kayo, At kaya ka antimurin. yat nayo ring pusuyo. Makayat na no, king Ginoo. Pasalamatan tayo ing Ginoo a Dios tamo. Iti karapat dapat at matulit. Tuneping karapat dapat at matulid. Ing pasalamatan da kang parati at numan ka rin o igpa, Diyos king alang anggat lubos mayupaya, kapamilata ng Heso Kristong ginumi. Paulining lugod na king palpikasalang tao, beba na ing kayang sarili, ban mibait king meto nga birhen. King pamaylasa na king krus, kinabos na kami, king alang kapupusan na kamatayan. At king pamanyubli ng mebye, pikkaluba na kaming biye alang angga. Ulinita kang bering sa blangkoro ring anghel karin banwa, daralit mi ing kekang ligaya, lain makyabe kami king alang tunang dang pamamyaga puryan keka, at ngaming masayang kakanta. Tunay kapit banaloy pa, ika ing panibataning sablang kabanalan, ulinita, pagparalampumi, pabanalan mo sana reting ayin king aslag ding espiritu mo, ban para ke kami malyari lang katawan at daya ning ginuming Heso Kristo. Bayo yami daon kusang lub king pamaylasan at kamatayan, king waning tinape at pepasalamat ya keka, piraso ne, at binyene karing kayang disipulo nga na tanggapan niya iti ikongan at kananye. Iti iya ing kanakong katawan, amidawon para kekay. Makanyan mo naman kay ba't tingapunan kingwaning kalis, pasibayang pepasalamat keka. At binyening kalis ka rin kayang disipulo nga na tanggapan niya iti ikongan at minumko kaniti. Iti ing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at alang anggang tipan. Ami bubu para kekay at para karing sablang tao, banketa mi patawaran da ring kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanak. Ing misteryo ning kasalpantayanan.
kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo. Daraw niya keka, iting tinape ning biye ating kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo, ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamwa mo, kingi kaming ansa ng misulusulu, king katawan at dayang Kristo. Tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan may oig pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, ban mi ganapyo king lugod. Kambe ng Francisco ake kaming papa, i Florentino ing kaya kaming obispo, ding sablang pari, at ding sablang anak mong susuyo at magmasabal king banal mong iglesia. Ganakan mula naman ding kapatid ming pepainawan at manenayang subling miye, lalong-lalo na dening ipanalangin mi at gaganakan kaniting misa. At ding sablang may ngayamo na biye, tanggapan mo sana king maligaya mong arapan, pakaluluan, mukengan. Gawan mukengang karapat dapat magkamit king biye alang angga, ban kayabe ng Maria, ing Birhen na induning Diyos, kayabe ng San Jose, kayabe ring apostol at ding sablang santo, at tinupad king malmong kaburian, king kekabaning panawon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Heso Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, igpang mayupayang tutu, kagumning banal ay espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alang angga. Balang mamarap tayo king masakit at dadalan king mabayat, kayabe tayo, kasawop tayo ing igpa. Bilang pamipasalamat, abe-abe tamong yan ing maus kaya. Malugod mong ipagkalub ing kapayapan king panawon mi. Bahan king kasaupaning kaya kang pakalulu, parati kayong mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan.
Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesukristong kaya kaming talapangabos. O Ginoong Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kanakong kapayapan, yang babye ko kaya kayo. Emo sa babalikdan, ding kaya kaming kasalanan. Nunelawan mo ing kasalpantayana na ning kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung ponbilugan, agpangking kaburian mo, ikang mabibiyat mag-ari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapanan ng Ginoo, manatiling parati kaya kayo. At kaya ka antimurin. At ngayon masayatang idage king metong at metong ing kapayapan at ing gaptamo. Kapayapan kaya kayong po, peace be with you. Yoing kordero ng Diyos, nyoing milalako king kasalanan ng yatu, mapalad la ring mayaos magisulu king apuna ning kordero. Ginoo, ako matang pantanggap kaya ka, dapat yagkas niya yung amano mo at kumayap na. Katawan ng Kristo. Amen.
Manalangin tamo. O Ginoo, babayo mo kami, kingke kang altar, kapamilataning tinapening biye. Mananasan ang iting pamangan, pasik na nga na kami king lugod, at sa upa na kaming sumuyo keka, kapamilataning kasuyuan mi, king metong at metong. Iriadwan mi, king kapamilatanang Kristong ginumi. Amen. Lukluko po sa guli, pasibayo po, dakal pong dakal salamat, karing sablang sinaw, king kakatamong relief operations. O yung nga pong ginuyan ang balang mables, king kaya kayong kayapan at ganaka. Pasibayo po kung miranda kayong makyabe, karing kaya katamong mitatagan na aldoning nobenaryo, bilang parangal king Santo Cristo del Perdon at king Nuana Birhen de los Remedios. Ngani po ding mindu at chula keni king purok 2. So pota po yatadtala king purok 8 at bukas maganap ing nobenaryo ka rin. Kaya rin na po king purok 8 itang Martis at chuya keni king purok 4. Kaya rin na po nita muntay purok 9 king basketball court king Balimbing at ing tawuli pong purok Puntalan na yapin ing purok 5. So alas 5 po ing pamangading rosaryo, 5:30 ing pamangading nobena at alas 6 na po ning bengi ing misa. Pero pota po mga 6:15 tamo magmisa, uling magmisa ko pa mo po uliana. At ita po nga September 8, aldo Biyernes, alas 6:30 na po ning abak at intamo pong misa keti bilang pamagmasusi king kebaytanan ning Nuana Birhen Maria. Dito pong tatagon na coronation rites kay katamo, iti po maganap ng September 8, aldo Biyernes, gat panapon king Capitol Grounds. Magumpisa po ing penitential procession at penitential rite king Metropolitan Cathedral itang alas 3 na po ning gat panapon. At karas po king Capitol, isundo tamo yung misa at maganap ing rito ning koronasyon. O dito pong tatagon kaya kayo, munta na kayo mo po ka rin. O dakal pong dakal, salamat. Talakad tamong ngeni para king tauling bendisyon. Ing ginumanatiliya kaya kayo. At kaya ka antimurid. At mantabi kaya kayo at karing kaya kong pamilya, ing grasya at bendisyon ng Diyos, ing igpa ating anak, ating banal espiritu. Amen. Apag masusyantaning banal a misa, ing misyon tamo magumpisana. Salamat, King Diyos.